Aluu meeqqat tamassi, uani meeqqanut aallakaatitassiami isiginnaassamasi meeqqat ulluanni juunip aallaqqaataani Nuummi pisimasut, tassa Nuup illoqarfittaani aamma Nuussuarmi soorunami aamma meerarpassuit aamma taamatulli pikisimaqalutik aamma pisuttuarlutillu nuannisareerput, kisianni tassa aajukua Nuummi pisimasut malinnaaffigilaassagut. Aa, takkuu aajukua amaatikkormiuaqqat soorunami amaatilersorlutik. Maannakkut tassa assiliivik ingerlaartorujussuussavarput, tamaasa kaajallallugit takulaqqaalaarniarallaratsigit. Taavagooq meeqqat atsaruusaartorpalupput ajornaqaat, tassagooq aamma atsaruusaq ullut taamanikkut dommeriusussaanut ilaasussaamik kikkut kikkummigooq tassa pikillaqqinnerpaassusaa aamma toqqartussaagamik. Atsaruusaq paapaajeertuartuartuarpoq. Aa, aajukua mikisuaqqat tassa meeqqerivimmi mikisuninngaanneersut. Qalipaatigissaartut pilu pilu tamarmik. Aajuku tassa taakkua amaatikkormiuarsuit, amaatilersorlutik. Aajukua angajukkormiut pujortarnasi. Haami natsami qaavatigut allaat sikaritsi ilisimavaat. Aajukua nanukkormiut tassagooq qimaasuusaartut. Tassa meeqqat aamma nalligisarsimagamikkit qimaasut immaqa eqqaaseqqilaarniarlugit meeraqatitik. Aamma qimaasoqarmat meerarpassuarnik. Mikikkormiut. Sisikkormiut ujartorneqarput. Sisimiut. Naagga Sisimiut. Naak. Aa. Ikaniippoq aajuku. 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 Aa. Larsinakkut, Atsaruusakkut, Kaalisaakkut, Klovneeqqat. Aa, assa Atsaruusaq, aamma aajukua Kaalisaarparpa. Ila allaanngivipput Kaalisaavaqqat ilumoortut. Isarualersorlutik assut alutornarput. Aamma aajunagooq. Saniani Klovnit, tunuani Kaalisaat. Aa, aamma aajuku suli, aa, assa amerlat. Aa, ukaliusaartunut allaat. Ammanaatinik qiviarsarpaa. Taava tangalaarpoq. Taava ingerlaqqippugut. Uu, qalipaatigik. Kinaana aamma qiasoq. Oqaluppaa, fjernsynimipputit qungujunniarit. Kisianni qiaannarpoq. Qungujoqqusaagaluarpoq uku niviarsiaqqat qungujunngillat. Aamma aajuku kammalaatigiit, ajornaqaaq kammalaatigiippasingaaramik. Assut inequnarputit aamma kusanarputit tikisimaartut alutornaq. Tassa ullumi ukiup arfineq-aappassaa meeqqat ulluat maannasiuttorsiorparput. Kikkummi taava ajugaassappat? Takorlooruk pisussaqartorujussuuvoq. Siullermik maani katersimaalaarnitsinni aliikkusersuisussaqarpoq. Tassa erinarsoqattaarmat nalunaarsimapput ukua Sisimiut. Attaaniarsigit. Taava taanna ikkua mitaartorpassuannguatsiarput nunarmiut. Taava en, to, tre, ataatsikkut pisaarput annavinnguanga ila. Aat. En, to, tre. En, to, tre. Ja, aammalu. Ja, taava aatavinnguanga ila. Aamma aatavinnguarput unaseqqeqqalaarniarsigu ila. So, en, to, tre. Aatavinnguanga sulia, iluna, sumuluna, sumuluna, pilia, iluna, aasamia, pissumuusamia, tralalalalalalala, en, to, tre. Tassagu ukiut tamaasa meeqqat utoqqaat erinarsorfigiartortaramikkit siulliullugit taava kingornatigut Saanap napparsimmavissuup tungaanut pisuttarput aamma tasamani uninngasut aamma erinarsorfigisaqattaartaramikkit. Taava aliikkusersuisussat aallartipput. Tikkorik. Tumaasutut atisalersorsimavugut ima nunatsinni meeqqat atugarissaartusut. Ullumikkut meeqqat ulluanni nuannisaraluarpaluta kisianni aamma meerarpassuaqarami nunarsuarmi allanut atugarissaartassaanngitsunik uagutsitut. Taamaattumik angajoqqaat ilaat taalliortissimavarput. Taannalu atussavarput. Utsitut pisaqaqqullugit natisannguamik nerisassamik nuannarutissannik. We shall overcome. Meeqqat kisimik nuannaanngillat aamma taakkua utoqqaat pulaakkagut aamma nuannaaqataasorujussuupput. Tassalu maannakkut utoqqaat paapajeriarlugit aallarnialerpugut, aajuna tallimanilluunniit inuuissiortoq aamma ingiaqatissarput. Aallarpugut. Tassa meerarpassuugamik sarsuarujussuupput. Taava nippilersuutitalerlugu isiginnaalaarallartigaarsi. Assa ilaa meerarparparparpar aali ilaannai, aali Nuussuarmiittut aamma ilaannai. Aamma ilissi illoqarfissinni, nunaqarfissinnilu pikisimajunnarsivusut taamatut. Una qallunaavara oqarpoq: Det er sjovt at være i fjernsynet. Immaqa immiussitikkami nuannaartoq. Ingerlagatta, ingerlagatta. Tassa ornitarput, qanilliartuarujoorparput tassami saanat tungaanut ingerlaarujoratta. Aqqutaani Atsaarusakkut meeqqallu erinarsorujoortarlutik. Qiimallutik ingerlaarujoorput. Ingerlaarpugut taava aqqusineq ikaartussammaratsigit tassa aajukua amaatikkormiuaqqat. Nukakkormiut klovniusaarlattut, ilai cirkusprinsessiusaarlutik. Tassa aajukkua kingullerpaajunnguatsiartut. Ilami amerlaqigatta sivisoorujussuarmik sarsuatsiillugit aatsaat. Immaqa minutsit tallimat qaangiummata aatsaat ukua nuut ilaa amerlat. Massa. Imaallaat ingiaqatigiilluaqqutaa. Ilaa. Taava napparsimmavissueqqanut periarata taamakkua uninngasut isiginnaarput meeqqanut tassalu meerarpassuit nuiasut, tamuinnannguaq takussavasi. Aasakkua nuiapput, aasaq meerarparpar aali ilaannai. Taava saaneqqanukartaramik meeqqat ulluanni sungiusimagamikku issiaffissatik ilaasa sumiittarfitik ornipallappaat. Tassa aapikkua dommerit assut marserput. Atsalersorsimasut kusanarnersiorlugit aajuna Navarana. Navarana timmiarsualiorsimavungaasiit. Maanngaannaru eqqaassanngillat. Taava meeqqat sutorrapput assut. Kaagisorlutillu, saarfitorlutillu. Ilai utaqqisaa atsarausa ilassiartorpaat. Aamma makku sutorrapput. Ilai saarfituuttut, ilai tigusituuttut. Arraa, Arabiamiuaraasuusaartut. Tassalumi ajugaapput taakkuaqqat mikinerni vuggestueni. Taavalu meeqqerivinni ajugaapput. Taamak ilimagalugit angajukkormiut aajukkua ajugaasut. Aamma pujortarnasi isumaat torragisimavaat dommerit. Tassalu maannakkut pokalissartik aajuna tiguartorpaat. Meeqqat tamassi ajunnginniarisi, ukiaru takoqqikkumaarpugut. Aasarsiorluakutsoorniarisilu.